Halo guys, kembali lagi bersama saya Mekison Sitorus. Di video kali ini saya akan membongkar PC Lenovo. Oke, langsung saja. Di sini saya akan memvideonya dulu. Nah, perhatikan pertama-tama terlebih dahulu kita buka PC-nya terlebih dahulu ya teman-teman. Di sini saya akan membongkarnya dulu. Lalu bautnya kita buka terlebih dahulu ya teman-teman. Bautnya kita buka dulu. Di sini membuka bautnya agak lama ya teman-teman. Lalu di sini kita buka layar depannya. Di sini kita harus hati-hati membukanya supaya LCD-nya agar tidak pecah. Ini tidak gampang loh teman, nggak asal-asal untuk membukanya ya teman-teman. Harus lebih berhati-hati. Setelah sudah kita buka dulu, muncullah beberapa tampilan atau elemen-elemen seperti speaker, hard disk, dan lain sebagainya. Nah, di sini kita buka dulu sebentar biar kita tengok ya. Nah, di sini yang bermasalah yang ini ya guys. Di PC ini yang bermasalah yang ini. Dia beretak. Setelah itu kita buka terlebih dahulu. Nah, di sini saya akan kita buka bautnya terlebih dahulu ya teman-teman. Di sini saya akan membuka bautnya karena di sini bautnya agak banyak, lumayan banyak.
Setelah botnya kita buka, lalu kita buka kipas pendinginnya terlebih dahulu. Ini namanya kipas pendinginnya ya teman-teman. Nah, di sini ada tampilannya seperti ini, tampilannya yang di dalam teman-teman. Nah, teman-teman bisa lihat di sini. Nah, ini teman-teman namanya prosesor. Nah, dan yang ini namanya pendinginnya. Lalu ini ini namanya LCD-nya. Ini nama LCD-nya teman-teman. Baru ini namanya WiFi, dan ini baterai CMOS. Dan ini adapter. Dan yang ini adalah USB. Nah, dan ini namanya RAM untuk penyimpanan. Dan ini namanya untuk kamera yang itu ya ini. Nah, setelah sudah kita melihat, lalu di sini saya akan menyusunnya seperti semula lagi ya teman-teman. Kalau kita membongkarnya, botnya jangan berlebihan. Nah, di sini udah siap. Lalu di sini saya akan menutupnya seperti semula. Nah, lalu saya rapikan. Nah, lalu di sini di sini kita merapikannya harus pas ya teman-teman. Kalau tidak pas nanti dia kadang LCD-nya retak gitu. Nah, lalu ini kita pasang lagi. Nah, cuman kita teman-teman, kepada teman-teman jangan lupa like, comment, subscribe dan share ya teman-teman. Makasih, bye bye.